goríyore, lalon falon gorí, fuaware boro banaiyí, biya diyore, añár fua abar ór góror mazé ór óre loi zaibo, hoddé yián añár dile no maner. Ebar sual goitté cúbida óiye. Añí de misá hotá no hoiyó, ekkán hotá hoibá no huzur hoiyó. Fua biya dibar cómot mazé ítarattú hoti gol diye tuáñr fuare, ar tuáñttún ítara zar fuare hoti gol diye ho. Hotá duniyan zette milai, maiyafuar mohóronattún aró dhabol goríyore morotfua loiye. Nauzubillahi min zalik. Morotfua, maiyafuar mohóronattún aró dhabol gorí hone loiye de? Morotfua loiye. Morotfua dhabol gorí zette zoutuk loiye. E zoutukor harone, naformani dhukki diyanor harone, foila sátor mazé ze mosibottan aiccé, e mosibot yián óilde, ziyán sobsaite beggúnottún aró boro mosibot, cúddor maar bukottún, bafor bukottún, bái boinaindor bukottún zodi cúddor fuare zodi hári loiyore zodi ór órir dháli zaiyore gór bánadde óile bola zuri, tóile yattún aró boro mosibotor hotá ar ki óit fare de? Bafe zar zar sokor faní félar. Ek fúça dó no háindo. Ek fúça no háindo. Tuáñr háñdanin Allah kobul no goríbo. Tuáñr háñdanin Allah kobul goittó no kiyá? Tui oforad ziyán gorí félaiyo, yiánor sasti tó yián foila sasti, fua tuáñrttu alada ói zargói. Mere muhtaram dustó buzurgó, yián óilde ek nombor sasti, dusra nombor sasti óilde ki hoit faron né? Fua ibá maa bafottún alada óileyo, alada no óileyo, dusra nombor sasti, fua ibáre, fua ibár sokor mazé maa baba dunú zonore dekíle tar sokor mazé alfoijja fán banai dibo. Maye zodi nosihát goille gom no lagibo. Ó fordanocin maa boinain ól, zoutuk loiyore fuaindore biya gorai de, hotá hoiddin misá né hásá milai saiba. Age óileyo, no óileyo, samne óite loiyore milai saiba. Ek nombor mazé óilde tuáñr maa baba dunú zonor buk hára óiba cúddor fútore. Dui nombor mazé óilde tuáñr fua zibáre no hái no loi boro banaila, fuain bar kule zaiyore maar bonnai goríbo, bafor bonnai goríbo. Maye nosihát goríle ítare galali goijjé fán lagibo, bafe nosihát goríle ítare galali goijjé fán lagibo. Hár hálotor mazé maa babar birodita slogan dibo, awaz dibo. Erfore tesara nombor musibot ki hoit faron né, mere muhtaram dustó buzurgó? Ze góror mazé naformani torika loiyore fuaindore biya goráiyo, ói góror modde tesara nombor musibot ziyán aibo yián ki hoit faron né? Allah pak Robbul Alamin maiyafua zibá tuáñr góror mazé morotfuare zoutuk diyore maiyafua góror mazé ainno, morotfualla dóra bañdá goríyore, córnor botam loiyore, siyot loiyore, dami dami hór corto diyore, ze futolla bou ainno, fut íbar tesara nombor musibot óilde, maiyafua zibá góror mazé bou banai ainno, maiyafua íbare Allah pak Robbul Alamin nekkar óileyo bodzobani banai dibo. Bodzobani banai dibo. En en hánda hánda, mokkon mokkon hotá ókkol bou zobanottú bair goríbo. Ór ittún ki hoó de, hoñsi loiyore gutá maijjé fán laibo. Órottún injirishin maijjé fán laibo. Betá lagibo de, hoctó lagibo. Endilla maiyafua basiyore aníleyo, uggwá nekkar maiyafua aníleyo, Allaye azabotan manúic íbare cásti tororore maiyafua uwar zobannan bodzobani banai dibo, otóba maiyafua lora sora, hotá battara ór órittún gom no laga cúru ói zaibo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, coturto nombor musibot, 14 nombor musibot, 4 nombor musibot ki hoit faron né? Allaye gór yiánor mazé, femili yiánor mazé, góror bairor dhoóñr dhoóñr musibot ókkol ekkánor uore ekkán ar tákibo. Aziya fua dhiyor dhoóñr uore dóri loi zailói, er foror din dhiyor sóñço uore dóri loi zargói, er foror din bafore dóri loi zargói, er foror din maare dóri loi zargói. Keéngorí dóijje de hoit faron né, mere muhtaram dustó buzurgó? Koksbazar zadde sagor far beraibólla muhábbotor nozore. Sagor far beraito zaibár somot mazé óro boiça asé, óriyo boiça asé maiyafuar. Ze góror mazé zoutuk loiyóre biya goijjé, ze góror mazé endilla naformani torika loiyóre fuainzíaindóre biya goráiye, maik diyóre, awaz diyóre, nas gan diyóre, tal diyóre, harmoni di, bela di, midiling di, nattó fuain aníyore, nicá hábaiyóre, nasaiyóre ze góror mazé biya diyé, e góror mazé maiyó ziyata asé, bafó ziyata asé, Koksbazar zabar cómot mazé zamaibó dunú zonottún yaba teblet loi dóra zaibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, harami góror mazé aram nái, cánti nái. Harami jinis zodi góror mazé ekkán foredde óile, harami yíane arekkán haramire than dibo, harami yíane arekkán haramire than dibo. Haramir thiañ zodi 1000 thiañ zodi tuáñr benkor mazé, tuáñr bajetor mazé góille de óile, erfore ek din fore, dui din fore harami thiañ arekkán gólibo, harami thiañ arekkán gólibo. Endilla gólte gólte harami jinisor hajja boni zaibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, sair nombor mazé óilde Allah taala bairor ekkán ekkán en en musibot ókkol góror mazé foóñsaibo. Tosbí sárar gula zen rosi sirile, tosbí sárar rosi sirile zen gula uggúar uore uggúa forat táke, Allaye gór yíanor mazé endilla musibotor uore musibot anat tákibo. Erfore fañs nombor azab, ó fordanocin maa boináin ól, ze góror mazé nizor fuainzíaindóre nobir torikar muhálafoti gorí, endilla nas gan goríyore góror mazé biya cádi goráiba fuainzíaindólla. Itará góror fañs nombor musibot ki hoit faro né? Fañs nombor musibot óilde góror bútore Allaye femilir mazé sodosso ókkol asé de, fuainzíaindóre musibot endilla Allaye górwali musibot anibo. Hoito ekzonottún dhairiya biyaram óiye, hoito arekzonottún likuriya biyaram óiye, hoito arekzonottún gestrikor biyaram óiye, hoito arekzonottún kensar biyaram óiye, alsar biyaram óiye, hoito arekzonottún endilla musibot ói giyói. Maiyafua zibá góror mazé bou banaiye, íbattún hámela halotor mazé daktoror hañsé zaiyóre corom zaga siriyóre bacca bair gorón bade ar hono torika nái. Mere muhtaram dustó buzurgó, zoutuk loibar cómot mazé dui thikol córno loiye 4 lokkó thiañ, ek thikol 2 lak thiañ dóro óile, dui thikolor dam 4 lokkó thiañ, Bangla thiañ loiyóre, zoutuk loiyóre góror mazé bou banaiye, bouwottún endilla ekkán biyaram ói giyói, bafottún maattún endilla ekkán biyaram ói giyói. Bangladecor zominor zoto boro boro daktor ól asé, somosto daktor ól beggún cec goronor foreyó bafore basaibar hono suzuk nái, maare basaibar hono suzuk nái, bouwore basaibar hono suzuk nái. Daktoror fokkottún elan de félaiye, hoito bou moribo, hoito fua moribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde Arkanor musolman ókkol, mozlum koum ól, ei zominor modde, Bangladecor zominor modde, Bangladecor sorkaror fokkottú muhabbotor nozore sai, gerami óle muhabbotor nozore sai, onorare zaga diye. Filistinor musolmanor fokko zodi sokor fani no felon de óile, Filistinor musolmanor fokko zodi awaz no tulon de óile, Filistinor musolmanor fokko zodi munazat no goron de óile, Filistinor hotá zodi gañçar duare, bandar duare toskara no goron de óile, Filistinor hotá zodi gura gura fuain ókkolore talim no don de óile, Filistinor hotá mozinin, Filistinor manúic zodi ocánti ó de óile, onor kolbot zodi ocánti foida no ó de óile, banda, tuiyó monot rakíbi, tor góror bútore yó Allaye asmani azabor bebosta goríbo. Tui entezar gor, tottún beci deri nái, tor góror mazé ehóno nas gan, ehóno kúci, ehóno ullas, ehóno midiling, ehóno harmoni. Ó naforman banda, tui entezar gor, tui entezar gor, Allar nobir hádis misá noó. Tor góror mazé Allaye hoiyé de fañs kisim azab ólor bútore Allaye honó ek kisim azab diyóre toré daháibo, daháibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile endilla ocántir halotor mazé, sairó dhahottú ocánti solodde halotor mazé, Allaye Arkanor musolman ókkolore, mozlum bái boin ókkolore, mozlumiyotor halotor mazé, terfalor tole bacár bútore zibon solodde halotor mazé, Allaye endilla ekkán nek amol goríbolla ze ekkán toufik milai diye añáráre, yíanottú abar kolbottú Allar hañsé abar cúkuriya ada gorí, alhamdulillah.